Naimbag nga oras yu amin gagayem. Di pa kasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Alex, ngam di na inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Belated happy birthday kan Happy New Year kan ni Vicente Bristol Jr. from Jervy Bristol. Happy New Year to my wife Genevieve Asuncion from Louis Asuncion. To my bestie Zoraida Yanggod, Black Lady Shadow Lisa Bandao from John Abal. Kablaawak pa iti si Bubukel a pamilya, kastamot amin a kalugarak from Rowelyn Tulali, Tibatak, Ilocos Norte. Shout out kada Erwin Cacho iti Urdaneta City, Pangasinan, kastamot ni Mare V. Vea iti Hong Kong. Dulay family, asawak ani Mary Ann, anak ko ni Tatay Dolfo ken Nanay Bebs from Boyet Dulay, ti Rosario, La Union. Makablaawan pa iti parents ko iti Tabuk Kalinga, the Mr. Francis and Liway Agurin from Marilu Odlu, ti Virac, Itugon, Benguet. Ni Herwin Pasio from April, Kusalan. Bostillos family dito'y Delphine Albano Isabela from June, Bostillos. Agaluos ken Juliana family, ijay Muta, Casibo, Nueva Vizcaya from Arnelson Agaluos. Makablaawan pa ni Tatay Bito ken Nanang Helen dita Daragutan West. Kan kakabsat ko dito'y Hong Kong ada Marge ken Jonalyn Palatao from Pretty Mary Palatao. To my Pretty Stacy and Jepoy Pogi from She Salayog. Shout out kada Belinda Ramos, Mercedes Biason, Chris Ryan Rillion, ken Glenn Peter Sipe. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Alex. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Alex. May saak asigod nga OFW. Addaan akon iti asawa ken maysa nga anak. Nagtrabaho akas driver idi ijay Saudi Arabia manang. Makunak nga uray saan unay adakkel ti sweldo, nakatulong iti pamilyak ti panagtrabaho ijay balasiw taaw. Saan ang nailepas ti asawak ti kursuna a kinamaestra, gapo tanasapa kami ang nagasawa ken naaddaan iti anak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti pagilyan tayo. Adda akon Sonya. Ay, makabannog tagmalmalum magpaspasada. Nang runan no kasta at traffic. Sapay nagbara ti panawin. Ala, ingka nga rodon agpalas. Apag isunto ang makaluto kat mangantayon ton, tapno masapa ka ang makainan na. Ayan ka diti anak ta ni Jenjen. Jakpot makita diti balay. Sigud mo't ano kastoy asumang putak at umay sumabsabat. Ay kat adamanon dita balay da lolo kan lola na Amo mo't di anak mo, spoiled launay kadakwada. Ni. Ang mga numasobraan damot kat agbalinton asubag di anak ta. Saan lakay? Nalaing amang disiplina iti ubing dananang kantatang. Kas makita mo't, nagsingpot ti anak ta, nagtulnog pa'y. Sa bagay mo't kit di Kat day tati pagyamanak unay, tay patpatag unay dananang kantatang ti anak ta. Wen, iso ang nagasat ta dito'y laang asidagda ti ayan tayo. Awan pagdanagak no kasta arumwarak, wano da papanak, taadada pangibatsak ka ni Jenjen. Isong orod ang masapul ang naparabor tamot kadakwada. Ta saan ang magatadan ti panangas asikaso da iti anak ta? Alang arudon, ingkag palasan, tapok kawak to ni Jenjen inton mangantayon. Sige nga rod, bakit? Naimbag man ta nagawid kan anak. Nagmalmalum kan samot ita balay dalolo kan lolam. Tatang! Kumusta ngay mat dalolom? Okay tatang. Nagplay kami ken ni lolo. Ay na, anak ko.
inistorbo man ni Lolom. Awan man tinaramidan nan amang agungot to ni Lolam. Saan, tatang? Nagluto ni Lola iti snack ni. Ay, sumot lang arot adanda ni di mo kahit agawid anak ko. Saan mo, tatang? Alang arod, mapan kan iji kusina. Takitaan no nakaluto ni nanang mo, tamangan tayon. Wan, tatang! Lakay, agi na natamutan, tanay rabin. Amo ka na banog ka na kay ayam iti apom. Anya kita na banugain. Kay kayat konto pa itapno umubing matirik naksag paminsan. Iwan mo ta, naimbaglangan tada ni Jenjen aliw-liwata lakay. Nakaayaw na dyan nga ubing. Nakasingsing pa. Nasaya at ngamin, ti padang padakkel dagiti naganak na kenkwana, iso akas jay. Ado nga rin ti umapapal ka na tayo akaaruba. Tauray ka no agmay-maysa ni Alex nga anak ta. Nasaya at kano tinagbanagan ti pamilya tayo. Kastamot tan ti binukil na pamilya na. Nagasat tamay, tanadaan ta itinasingpot a manugang. Naasikaso unay kadagiti agama. Sayang bakit? Tasaan na iturpos ti Corsona. Maysa ko pa na maestra no saan da na ilawan ka ni Alex. Iso ang nag-asawa na adi na oras. Awan ba't ti makita ta pa nagbabawi kan ni Sonya lakay. Nang runa edi naipas ngaynan ni Jenjen. Ay, kasi ka man ti madaan iti nakapimpintas nga anak. No di ka mo't maayayaw. Datanto pa ikat maayayo ta iti aputa. Iso danto lakit din. Iso nga amok. Kontento ni Sonya iti pamilyada ken ni Alex. Bakit? Saan ka kada masiguran nga dalang dito'y balay? Ni, apay ana sa ludsud mo day ta, Alex. Uwan tano na iturpos mo kumati kursom. Ama ano mga isursuro kamatitan. May saka ko man na maestra. Anya ngay nga rod, kat napasama kan ti amin. Kan awan ti pagbabawyak lakay. Tanadaan iti asawa na singpat. Manang ipatag. Kan pagwadan nga ama. Kastamot nga ada ni Jenjen nga anghel ta. Masaya nga naklang amin bakit? Sayang nga talaga ti kursom. Naggraduar ka kumaitan. Wan ko mga rod lakay. Sonya, anya nga tano ituloy mo ti agadal? Ha? Anya? Agang-angaw ka di Alex? Ni, saan Sonya? Seryoso ak. No kayat mo, ituloy mo ti panagadal mo. Manumot la daytan ngay. Ang kabaulan tanga ta? Kakaasi ka lang arudon nga agpasada agmalmalam. Mainayon mo ng tigastusat para iti panagadal ko. Kabailan ta bakit? Ika gumaktag pasada ang masapa, tapno manayunan ti birok ko. Awan ti imposible. Basta kanayon akid dawon ta ti panarabay ti namarswa. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Pinagtuloy ko nga rod a pinagadal ni Sonya nga asawak manang Emmy. Ididamo, agkad-kad ni Sonya, ngam na alukoy kumatlaang. Amangan kano no marigatan akunay amang isakad iti amin, gaputa agmay may saakkat nga rod nga agtrab-trabaho. Amok manang at talaga akasta ti mapasamak.
ngem talaga adisidido ak a makaturpos ti asawak, kas panagsubad ko iti nalaos a panangipateg na kada kami iti anak mi. Kumusta ti panagadal mo, bakit? Ay nalakay, maikawa ak meten. Sapay nag-uubing meten dagiti kaklasek. Siyaksamot tan ti kabakatan kadakwada. Di mo pampanunutan day ta, Sonya. Italang day ta. Makitam, mayroam kan tumot lang. Huwag nga rod. Kat, agyaman nak ha. Jack nga. Jack ngam namaan ang maituloy ko pa iti panagadal ko. Kat, babaan day taken ka. Ipatpatid ka unay, Sonya. Kat aramidak ti amin, tapno maparagsak ka. Kat may paay ko ti responsibilidad ko kada kayo iti anak ta. Nga maasyanak kan ka. Awan pa inanamon. Amang ano niya mo ti mapasamak kan ka. Amang ano sakit kay ti kastangar aramidem. Anya kalakit din aya, bakit? Saan ka din agpanunot iti kasta? Kabailak, gaputa adda kayo nga inspirasyon ko iti anak ta. Agyaman naklakay. Kat di kagdanag, aramidak ti amin akabailak tapno makaturpusak. Kat isagot ko ti diploma kada kayo iti anak ta. Nanang, da kayo pala ti makaamo ka ni Jenjen no kastang awan kami ka ni Sonya, ah? Ay, wan anak ko, di kagdanag. Maragsakan kami mat ka ni tatangyaw. Gapu iti panagtuloy manen ni Sonya nga agadal. Talaga nga'y kagumakapagturpusan da asawak, nanang. Arapap na talaga tagbalin na maestra. Saan na natuloy, gaputa tinakdaran mi ti pan na kailawan mi di. Ang awan di pagbabauyan mi, nanang. Gaputa agpimpin natag kami ka ni Sonya. Ay, rumbang laang anak ko. Gaputa uray da kami. Awan apulos ti panagkadkad mi ide kan ni tatangyaw. Tamakit kita may nga agbalin anasaya at nga asawa ni Sonya. Nanang. Amok anak ko. Marigatan ka. Amok ka ikagkagumaam laang ti amin. Aklo nagnanang. Saan nakaskari na tagpaadal ita panawin? Imbag langan na, tadapay lang iti elementarya ti anak mi. Saan pa lang adakil ti magastos para iti panagadal na? Nasaya at day taapanggap yo anak ko. Kat kadwa na kami kanitatang mo amang ikararag. Asapay lak tatarabayan na kayo ti Diyos. Iti kasta, matungpal amin dagiti arapa apyo iti biyag. Malapok, aginanaka. Amok na banog kay di pa naggaputa iti iskulyaw. San lolo? Okay laeng. Nay, ay adda kayo matgaya man nga aglolo. Mala, aginana kayo, nagluto ak iti meriendayo. Talaga lola? Ay, huwag apok. Amok amabisin ka sumangpet, tanabanog tautak mo, ija iskulyaw. Mabisina kun lola. Malanga road bakit? Sagana mo tayo merienda, tanay. Agririn to'y apom. Mabisin ka naun. Saan mo't amadlaw lakay? Tanay, kita mo't ati bagina. Nakalukluk mag. Ni lola mo? Alakit din. Hintay nga rodan ag merienda. Bakit? Nagkita kami itay ka ni kumpare ka, Bernie. Kasangsangpot na naggapoy di Saudi. Kastaya, kat kumustamat nga ni kumparem? Mayat ka no ti trabaho na ijay, bakit? Agkasapulan da ka no nga rod iti kanayunan at drivers. Kat damdamagan na. Amangan ka no interesado ak. No, kayat ko ka no. Tulungan nak nga agapla iti kumpanya pagpapaayan na. Ha?
Anya di panagkunang bakit? Saan ka di amayat dito yung oportunidad? Tapno makatrabaho ak mati di balasiw tao? Kaya't mo asawan, panawan na kami, Alex. Sonya, para mo't lang iti masakbayan tayo dito yung aramidek. Sa bagay, amok amarigatan kan amang isaksakad iti panagadal ko. Kastamotan iti panagbiag tayo. Dakkel tulong dito para kada tayo bakit? Nang runa, kat inton makagraduar ka, masapol pa yung ag-examine ka para iti lisensyam. Adakan ka noon niya ti desisyon mo. Amo mo't nakasuporta akakanayon kan ka. Nang runa kat para mo't laang iti pagimbagan tayo ti amin. Sana bale, umadan hindi pa nagturpos ko. Makatulong ak tumot laangan kan ka. Sana day tati panunutom, Sonya. Ti importante, matunoy mo ti arapaap mo. Kat baybayan na ka mapanagtrabaho iti balasiw taaw. Tapno may paayan kayo iti nasaliwan-wan a panagbiag. Babaan iti tulong ti kumparek. Nakapagtrabaho ak iti balasiw taaw manang Emmy. Nupay agkadkad ko man ni Sonya nga asawak, imanugot matlaeng. Tamasyan ka no kanya kon nga agmalmalem nga agpaspasada, tapno maipaay ko laeng ti pagkasapulan mi iti inaldaw, kastamot ten dagiti kasapulan na iti panagadal na. Manipod nagtrabaho ak iti Saudi, impat patulod ko amin asweldok iti asawak manang. Iti kasta, saan da makamtod iti pagkasapulan da. Pasaray ag overtime akmet. Iso aday jay ti mabatbati a para gastos ko, para met iti pagkasapulak. Agingga adimteng ti aldaw, a panagturpos ti asawak. Kablawan ka, Sonya. Kamaudyanan na, agturpos ka mutlangan. Wan Alex, katga po amin day iti sakripisyom di tabalasiw taaw. Bakit? Ipatpatag kayo una iti anak ta. Awan anyaman na kanyak dagiti amin arigat kan sakripisyok diti abroad. Tinapatag kanyak, naipaay ko ti pagrembengak kada kayo iti anak ta. Agrambak kayo bakit? Da kayo kadananang kantatang. Tanawan da ating mulong kadata. Awan damot iti dayto akasasaad ta ita. Wan lakay, kat bigbigag ka utang anaimbag anakam kadatatang amin ana ipaayda iti pamilyata. Nang runa iti panang tartaripato da iti anak ta. Ay, sayang. Awanak iti danam ital daw ti graduation mo. Nagsayat kat kuman nga imatangan ti panagturpos ti ay-ayat unay nga asawa. Urayat ti panagawit mo. Kanuan gayam, ag-review ak adagos, kalpasan ti graduation, tapno maka-examen ak adagos. Sapay ko mata makapasaak. Makapasa ka bakit? Sigurado dayta. Sige, agannad kayo Anadan nyo ti salon at yun dita. Makaammo ka pa'y lang kadatatang. Kaplawan da ka balasang ko. Nakaturpos kan. Agyaman naktatang. Gapo amin day taka ni Alex nga anak yo. No saan agapo kan kwa na? Awan kami kumaiti kastoy akasasaad ita iti anak mi. Ipatpatag na kayo unay ni Alex, Sonya. Isungar aramidin na ti amin tapno sumaya at ti masakbayan niya. Katap no makasubadak kan kwa na. Ikarigatak ti makapasa iti eksamen para iti lisensyak. Tapno agbalinak anaan-anay a maestra. Iti kasta, makapagtrabaho akmatan kat matulunga kon ti asawak. Ay na, nasaya at unay day tabalasang ko. Kat, planok nga inton naan-anaya kon a maestra kat adan ton trabaho. Pagawidak ton ni Alex tatang. Kat agnegosyo kami laangan dito Pilipinas. Total,
At dan tumutton dito iti asawak ang mangimaton iti anyaman nga agbalinto ang negosyo mi. At danto nga tan umanay apagpuunan niyaw anak kaw. Saan kayo nga agdanag tatang? Adda na urnong ko kadagiti impatpatulod kanyak ni Alex. Umanay mo't siguro na pangrugyan mi dayjay. Ay nabili pa ka talaga kan kasunya. Saan nasayang ti amin na sakripisyo ti anak kaw iti balasiw tao. Ingkarik iti asawak nga agtinulong kami. Tapno mapaduras mi ti panagbiag mi tatang. Husto mo't dagiti ado arigat ni Alex iti abroad. Katsapay la kuma. Tamatong palamin dagitoy nga ar-ara paapag tatang. Sapay kuma. Nanang, kaano nga agawit ni tatang? Saan ka nga agdanag anak ko? Umadanin ti panagawid ni tatang mo. Kat sigurado nga adon to ti pasarabo na kan ka. Agpayso nanang. Wen anak ko. Kat saan natanton a panawan ni tatang mo? Yehey, agawit ni tatang. Basta agsingsingpot ka kanayon ha? Tapno agawid din ni tatang mo. Wan nanang. Kasla seryoso na iti panagsarsarita yung kondisyon niya itay alakay. Wen, bakit? Kaya talaga nasingpat ti manugang ta. Pagkunamat. Ay na, adugayam ti plano na. Kaya't nakano ti agnegosyo, kabayatan ti panangururay na iti panag-examin na bakit? Kano makapasa, pagawidan na kanon ti anak ta isun ti mangimanihar iti negosyo nga ipatakder na. Kat ni Sonyamat, mangisuron tulatan iti pagadalan. Ay nasaya at unay daytaan na panunot ti manugang talakay. Ay, talaga saan ang nagkamali ti anak ta, idinison niya ti pinili na nga agbalin akatakunay-nay na iti biyag. Husto ka bakit? Katagyaman ta iti Diyos, gapo iti panang tartarabay na kadakwada. Hello, Sonya. Kumusta kayon? Nasaya at matlakay. Umadanin ti exam mi. Sapay ko mata makapasaak. Kunak mo ta ka ba ulam dayta, bakit? Ay, wan gayam. Planok ti agnegosyo. Adaren tak akwesto di ili. Aramidag kami ni grocery. Pangururayak no anya ti resulta ti exam ko. Anya? Ni, pangalaam nga iti kapital, bakit? Saan ka nga agdanag, Alex? Ada urnong ko. Babaenday ta kadagiti impaw-paw it mo kanyak asweldom dita abroad. Talaga, Sonya? Wan. Kan, ada ko makidawag kan ka. Kat saan ka ko mga agkad-kad. Anya dayta, bakit? Mabalin ka di alagpasamlangan ti kontratam dita. Saan kanton nga agsublipay? Agawid kan, kasi kanton ti mangimaton iti agbalin a negosyo tayo. Sonya? Di ka nagkadkad, Alex. Husto mo't ti ado a sakripisyong para kada kami. Panawanan tapno agdadan nata yun asang kapamilya. Namnamaan na ni Jenja ti panagawid munton. Kailiw na kauna yan ti anak ta. Kastamot kanyak. Kaya't ko akadan nada ka, bayat ti panagdakkel ti anak ta. Iso alap pasumlaangan ti madama a kontratam di ta Saudi. Sige, Sonya. No kasta ti kayat mo, iso nga rod ti masurot.
Diyakon na pagkadkadan ni Sonia nga asawak manang Emmy. Nagawidak nga rod kalpasan ti kontratak ijay Saudi. Napagasatan met ang nakapasa iti exam na ti asawak. Kat ita, maisan anaan-anay a maestra. Katkas iti inarapaap na, mangisursuro itan iti maysa kadagiti pagadalan dito'y lugar mi. Siyak meten ti mangimatmaton iti negosyo arinugyan ti asawak. Kat kaas iti apo, maysan adakkel a groserya ti negosyo mi. Kakalugaran mi met ti kaaduan kadagiti innalami at trabahador mi, kas tulong mi meten kadagiti kalugaran mi nga awan panggedan na. Pudno unay manang, ano adda arapaap mo iti biyag, kano agtinulong kayo nga agasawa, sa buyugan ti kararag iti namarswa, awan ti imposible. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Alex. Alex, pagayam ko, pudno unay ti kunam, ano adda arapaap, kat buyugan iti aramid, ken panagtalek iti Diyos, awan ti imposible. Makaitad inspirasyon ti pakasaritaam Alex, nang runa ti panagtinulong yung agasawa, tapno matunuyo ti arapaapyo iti biyag. Sapay kuma, tagtultuloy tinapintas agasatyo, kat saan kayo nga agbalbaliw, iti laksid dagiti mapaspasaran nyo anam ay ti biyag. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Gintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad iti nagan a fe, nga iti agdama, kat adda iti pagilyan a Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy a kablaaw. Happy Three Kings and happy birthday, Mama, from Desiree Sakatani. Happy Three Kings can shout out to Dulay and Jose family from Veronica Dulay, Tisubol, Asingan, Pangasinan. Makablaawan ti Untalan family, datatay Tony, Nanay Sabet, kan kakabsat ko from Rizalin Untalan ti San Maximo Natividad, Pangasinan. Nilakay ko ani J. Art Novida dita barangay Kurareng, Alcala, Pangasinan, kani Ate Roslyn Lumboy, Auntie Meli, kan Tatay Andoy from Pretty Mary Palatao. Shout out kanila kay ko Jonard Tabisola, EJ Rojas Isabela from Lin Tolosa ti Hong Kong. Ni ading ko Aray Mina iti Nueva Vizcaya from Jasmine Rivera iti Qatar. Shout out and happy Three Kings kada Janet Martin, Abdullah Habibi, Novelin Kodjamat, Castañeda Floresma, It's Me Daisy Lynn, Yatsky Casey, Magdalena Kawili, Ederlina Ortega, Belinda Ramos, kastamat ni Eliza Liza, Franz Costales,
Sally Guarte Vlog, El Malau, Nida Niveras. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Fe. Dear Manang Emmy, ilingad daklaangan itinagan a Fe. Iti agdama, ada akpaylaang dito'y Dubai. Sigod akaduak ni Romeo nga asawak nga agtrab-trabaho ditoy, ngam adda na pasamak asaan amalapdan, nga isu ti gapuna no apay nga agmay-maysa itan amang manggad ditoy. Kan agmay-maysa akon amang isaksakad, iti panagbiag mi nga agiina. Nasakit day di apagtang manang, ngam day di apasamak tinang patibker kanyak, tapno ad-addapay nga igaed ko ti agtrabaho dito'y sa Bali apagilyan. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi nagbakasyon kami ni Romeo nga asawak dita Pilipinas. Ne, lakay. Ngal mo na imbagday takang kanam Di ka kadi agapura, tawan mo ti kainagaw mo iti makan. Bay, anak ka nilang bakit? Talaga nga minakaili ko ti luto ni nanang. Amo mo ta sa bala talaga ti makan dito Pilipinas. Talaga mat lakay. Uray siyak mat kailiw ko dagiti luto diti pagilyan tayo. Nakarkaro lang arod ti luto ni nanang. Nalainga talaga agluto ni nanang niya. Dahil tati makagapo, no ape ana siluan na ti puso ni tatang. Ayun gayam, anyang oras ka ditawid dagiti ubing manipod pagadalan. Siya kung ti mapanmang sukon kadakwada. 4:00, lakay. Sige, mapanmunto nga rod sukunan idan. Pambaramutan a dumagas iti ayanda nanang. Ibagam a dito'y dan amang rabii. Dito'y kami nga agluto. Amang ano agi patulod tumanan iti masida. Nakababainan kan kuana. Sige nga rod bakit? Sapsapaag tulang iti rumwar, tapno makadagasak pa iti balay dananang, sakbay asukunak dagiti anak ta. Nanang! Anda kayo? Adak, dito'y kusina, anak ko. Dumanon ka Anya tararamidin nyo aya dito'y kusina, nanang. Kit-kitaak man no, anya ti mabalin ko nga iluto inton madamdama. Tapno makaipatuludak manan iti sidain nyo inton rabi Ay na, saanan nanang? Nagbilin ni Faye, isang imayak dito'y sakbay asukunak dagiti ubing. Ijay kayo kanu balay amang rabi Ijay kayo nga agluto ko ni Faye. Kasta aya anak ko. O nanang, mababainan ni Faye. Takanayon kayong mutla amang itudan iti masida kada kami. Oo na yan aya. Italaang mo't na ito. Tainton agsubli kayon ijay Dubai. Di yun ton maramanan ti lutok. Sa bagay, sapay manula alawasan, maungputan ti bakasyon mi kan ni Faye. Mabayag tumanon sakbay ang makabakasyon kami. Ay na, maikawan tumanon dagiti anak yaw no pumanaw kayo kan ni Faye. Naimbaglaang ang tadadamanong yaw, kanimanang yaw akabalay da, kat isuda mo't ti maikadwa naganak dagiti anak yaw. Wanyar nanang, kat day tati pagyamyamanan mi unay kan ni Faye. Kan naimbag taadda ti balay da pakipagnanaidan mi. Alasan abali anak ko, tano makaurnong kayo, makaipatakder kayon tumutan iti bukod jo abalay. Naimbag man, tanasapa kayo itaan agapo iti talon nyo, tatang. Ay, nanak ko. Nasapa na ring pasmikan ni Manong Yaw, dagiti rumbang amaarabay. Na mapanda ka no pasyaran bait tay kumari da nagpas ngay. Nakaruar ka no amin na niya ospital. Isumat lagayam nga awan da payla ang aging gaita, tatang. Amoyo, tatang. Naggasata ka na ikamang kada kayo. Tanagsasaya at kayo kada kami. Uray damanong kan manang. Napalalon ti babain mi, taging gaita. Makigigyan kami paylaang kadakwada. Anak ko, sino pa yung agtitinulaw no saan adatayaw?
Kaya tupay na manong yaw taan na dito dagito umbay. Nakarkaro ko taging gayta. Awan pa'y ti anak da. Iso adag iti anak yun ati kasla anak damutan. Nakarkaraw no day tay awan kayo manan. Taag subli kayo manan nga aga brown. Wan nga rod tatang. Katsapay ko mata iti daytoy apa nagsublimi. Makaurnong kamin. Tapno makaipatakter kami mutan iti bukod mi abalay. Amoy mo tasan unay adakkel ti sweldo mi kani Romeo ijay. Nasaysayaatan ngam daytay awan, tatang. Ay kult anos laang anak ko. Pagyamanan mi takas ken ka tinaasawa ni Romeo nga anak may. Malaksid anasingpot ken naasikaso ka. Nagagat ka pa atumulong amanggad ken ni Romeo. Para iti masakbayan dagiti apuyo daytoy nga aramidan mi tatang. Iso ang nagsakripisyo kami nga imadayo amanggad ken ni Romeo. Tatang, nanang, umadan ni manan ti ipapanaw mi. Naungputan di bakasyon mi. Wan nga rod, tatang, nanang. Kat kasi ti sigod. Ibati mi manan kada kayo kadamanang dagiti anak mi. Di kay agdaanak, ano kami amang taripato kadagiti anak yaw. Ay, wan, anak ko. Adapay damanang yu asele kan manong yu anardo kabalayda. Amuyo mo't akaslanak dan dagiti anak yo, tunggal awan kayo. Agyaman kami nanang, tatang. Nagpakada kami matan kadakwada, nanang, tatang. Amuyo mo't anatalgad tirik namin nga umadayo. Gapu kada kayo apang panawan mi kadagiti anak mi. Basta ipamaysayo ti panunot yaw iti trabaho. Di pagnanagan dagito ubay, tanatalgad da iti panangpanaw yaw kadakwada. Nagsubli kami nga rod dito'y Dubai kan ni Romeo nga asawa. Analagaan tirik nami manang Emmy. Gaputaan mo mi asaan ang mabaybayan dakiti anak mi. Iti sidong daipag ko aseli kan ti asawa na. Kastamutan kadananang kan tatang. Iti day di pa nagsubli mi manang. Ingkarimi iti bagimi asautan mi ti agtrabaho. Tapno makaurnong kamin iti pagpatakdermi iti bukod mi abalay. Amu tayo met anababalaang ti sweldo iti ununa na ataw-tawan, uray adda ka iti balasiw taaw. Oh, kumusta ti umuna nga aldaw ti trabaho mlakay? Sigurado, ado man ang tinasikaso yu ka ni sir. Uwan na bakit? Amumot ang ti family driver. No sa dino ti papanan ti amo, isumot tayan mo. Naimbaglangan ta nasingpat dagiti natumpungan ta nga amo ta. Wan nga rod lakay. Maragsakan nga rod ni ma'am ta nagsublitan. Mailiw ka nun amangan iti lutok. Kasta ka day? Ay kaimasam nga rod ti luto ma, tapno maayayo mo't ni madam. Kastamot ta talaga ti haramidak lakay. Ay, kailiw ko manan dagiti anak ta. Si kalay nga ya. Oray mo't siyak bakit? Ay, bakit? Ay, dahito ka tirigat na, nagbakasyon da tao. Tanawag sublitan dito'y, may kawat amanin. Ala, sana bale. Basta ti panunutan talaangan, para kadakwada matlaang ti panagsakripisyo ta, dito'y balasiw taaw.
Lakay, aldawon. Apay adi ka pala agrubwat. Mga numasapa kayo itaarumwar ka ni sir. Nakababain no isukit din ti agururay kan ka. Bakit? Tsak pala sumra kita. Madingamin tiriknak. Kasla agkakapsutak. Nagsakit pa iti intero alikod ko. Kastamot tan ti patong ko. Ni, mga noon niya daytan lakay. Obserbaram ta bagim Tano madilat ta. Agpa-check up ka laangan. Mga nubannog ko lang dahito idikalman bakit? Adong amin tinapanan mi ni sir ta. Ado ti inasikaso na idikalman. Ala, ingka nga rod agpakada ka ni sir. Asaan ka pala makatribe ita? Gaputa darikrik na Oo na, Faye. Kasta talaga taramidag. Lakay, apay nga akaslaawan mo't nagbaliwan ti marikrik nam. Nagpa-check up ka mo't tan. At dapat yan dagiti tinumar mo nga agas. Apay akasla nakarkaro mo't akim mapsot ka. Uwan nga rod, bakit? Nakarkaron no, dumikarti sakit ti likod ko. Agraman ti patong ko. Awan na pulos sinagsayaatan dagiti tinumar ko nga agas. Anya ngay nga rod ti aramidan ta. Jakmat ka taboy-buyaan kalatan akum apsot. Faye, bakit? Agawid tan sa langan ni Pilipinas. Ha? Ijaya kon nagpaagas. Talaga dya kon maibturan no kumaro ti marikrik nak. Mga numataya ko no kastoy lang. Di ka kumamot agsao iti kasta Sige, agpakada ka dagiti amo ta. Taagawid ta iti Pilipinas iti kabiitan a panawan. Nagpakada kami nga rod kadagiti amo mi manang Emmy. Kat si papalubos damet anang paawid kada kami. Naka-wheelchair ti asawak, idiinyawid ko dito'y Pilipinas manang. Kat gapo iti kasta unay akapsot na, indiretsyok nga rod iti ospital. Na-confine ti asawak iti sumagmamano nga aldaw. Ado nga examination kas kada laboratory test ti inaramid da. Ti pakasdaawan mi, apay akala at tikas jay napasamak ken kuana. Agingga arimwar ti resulta dagiti test naiwayat ken kuana, kat naamuan mi no anya ti sakit na. Kidney failure, stage 5 ti sakit ti asawak manang, kat kasapulanen nga agdialysis. Lakay, masapol ka nung agdialysis ka kung ti doktor. Takalagastos day tabakit. Pangalaan tangay. At ang agpay sa ornong tangam. Saan ka di anairan ta day jay? Tapno may rugitan ti agpatakdari ti bukod tayo abalay. Mas importante ti panagimbag mo. Makauray day ta. Kasano pa'y nga rod matulungan kay tamanggad. No kastoy mo tanti kasasahad ko. Kakaasikan Faye. Kabaelak. Agkararag tayo iti Diyos. Amok adi na tayo baybayan. Basta tulungam ti bagim. Ipagpagapom kada kami kadagiti anak ta. Apay nga takalat matikas dyan na pasamak iti anak ta. Nagsarantay din nagbakasyon da. Wen garud lakay. Nakaskas daaw nga raud. Ay, kaasimot ni Faye.
Maladingitan launay iti napasamak iti anak ta. Ultimo dagito ubeng dagita apo ko ta. Naklat damad nang runay din nakita dati kasasaad ti amada asimmangput dito Pilipinas. Nakapsot unay kung naka-wheelchair pa ngay nyawid ni Fe. Makapaladingit lakay. Italaan na amuan tayo ti sakit na. Ngam nakarumot kaya man. Ay, sapay kumaata malasatan na. Dakulat ka asit ni na marswa bakat. At damod di magpagada dialysis. Makatulong day jay. Kan dito ang sardeng agkararag iti Diyos taawan ti imposible kan kuana. Puno na itakunam. Kan saan tayo nga ipakita kan ni Fe ti panagkapsot ti pakinakam tayo. Iti kasta, saan amaawanan iti namnama. Nakarkaro kat isulaangan ti manggad. Tapno maibirukan na ti pagpadayalysis ti anak ta. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nanang, tatang, masapol nga agsubli ak ijay Dubai, tapno manggad. Masapol nga agtrabaho tapno maisakad ti pagpadayalysis ti asawak. Ay, anak. Kabaalam ka di, anak ko. Nakakaasikan, Pe. Agmay sakan na mangisakan iti amin. Masapol apatib karak ti pakinakam ko, nanang. Tatang, kayat ko nga agpaut pa'y tibiyag ti asawak. Diyak lakit ti kabaalan no dadaka sa mapasamakan ko, ana. Amo yumat no kasano ti panagayat ko iti anak niyo. Diyak kabaalan no mapukaw ko ti asawak. Diyak lakit ti kabaalan. Ala, tarabayan na ka ti Diyos, anak ko. Di mo liwayan ti kumararag kan kuana, Awan ti imposible ti Diyos. Iso adi ka umibot kan kuana. Isulangan ti amok ako mamangan tayo iti kastoy ama paspasamak iti asawa anak ko. Agyaman na kada kayo. Da kayo lako man ti makamu kadag iti agamak. Bantayan nyo ti asawak. Tapno saan na aliwayan ti agpadayalysis. Kanayan tong agipaw itak iti kwarta. Iti kasta. Adaramatan na iti panagpadayalysis na, nanang. Tatang. Wen, anak ko. Di mo idapagdanakan. Nang runa ni Romeo. Da kamin ti makaamukan kuana. Sana balit adamot damanang mo amang kita kadag iti anak yaw. Agyaman ak tatang. Agsubli akton ijay Dubai iti kabiitan a panawan. Talaga ka di adesidido ka nagsubli ijay Dubai, Fe. Wen, Romeo. Di kagtanak. Kabaalak. Masapol amang gadak. Tapno ada maipawit ko ang mausar mo iti panagdialysis mo. Ay, nakababain pa ikat kan bakit? Siyak ti lalaki. Siyak ti rumbang amanggad para iti pagkasapulan ti pamilya tayo. Ngam, kastoy mo't tan tinapasamak kanyak. Anya ka kadi. Asawa nak. Rumbang laang agbinadang ta itirigat kan ginawa. Sana bale, inton na imbagkan, di duatan tumanan amang gad. Agkaduatan tumanan amang tunoy kadagiti arapaap ta para iti pamilyata. Saan ka di akayat mo ti makaipatakder iti bukod tayo abalay? Mapasamak to daytan, lakay. Fe, bakit? Basta ikarim kanyak, adi mo baybay antibagim. No schedule mo ti agpadayalysis, mapan ka. Kaduan na kanto kano ni Manong. Wan, Fe. Namnamam na ita. Agpaimbagak para kada kayo nga ipatpatig ko iti biyag. Tatang, flight ko ninton bigat. Makaamu kayo pa lang iti pamilyak. Wan, anak ko. Ay, anya nga iti ko na ni Romeo.
Pinalubusan na kakadimot laang. Numabalin, sana kayat asyak ti mapanmanggad tatang. Ngam inlawlawag ko kankwana amasapol nga agtinulong kami. Siyak ti manggad, kat tulungan na mo ti bagina, tapno daras nga umimbag. Iti kasta, doa kamin tumutla ang amapanmanggad iti sabali a pagilian. Nasayaat no si papalubos mo't laang anak ko. Awan maaramidan na tatang, takas-takat nga ron ti kasasaad na. Makamu kayo namang palpalagip kan kwa na tatang. Tapno saan nga agpampanunot. Tapno di pa iso pagkaruan ti sakit na. Ay, Faye, anak. Sana bale tatang, kanayon to nga umawagak. Iti kasta, mamonitor ko matlaang ti asawak. Nang runa no schedule na ti mapanagpadialysis. Ay, agandad ka nga ron iti panagbiyahem anak ko. Diyos, timang tarabay kan ka. Kumusta ka nga, Lakay? Anya ti marikrik nam kalpasan dagiti panagpadialysis mo. Nasayaat matiriknak bakit? Di kagdanag. Agyaman na kiti Diyos no kasta. Basta nadam tabagim Kumusta mo't dagiti ubing? Di mo ida pagtanagan, Fe. Saan ita baybay ang damanang? Mapapainak na rudan, tasaan ko pa ida matulungan ng mga sikaso kadagiti ubing. Di ka agdanag, tamaawatan da ka, Lakay. Nagasat ta nga rod, ta nakasingsingpot ti pamilyam kadata. Bakit? Agsubsubalit tanto kadakwada. Saan amay sa ti aldaw? Inton umimbag kan, kat makaumay kan tumanan ditoy. Makalungaw tayon tumanan. Agpaimbag ka na laing. Iti kasta, makasublikan ditoy. Kailiw ka mo't Lakay. Sa anak anarwam asaan ka akadwa ditoy. Di kagdanag, Fe. Apaman ni agimbagak, sumaruno akadagos dita. Kat makapagtinatan tumot langin. Basta laglagi pa makanayon. Ipatpatag ka unay-unay. At natamdi bagim dita Di ka unay agbambannog. Ipatpatag ka mo't unay-unay, Romeo. Urayot ti panagsublim ditoy. Anya ti ko nam anak ko. Agpatakdar ka iti balay. Ang madama pa ilaang ti panagpadialysis mo. Di kagdanag nanang. At maaramat para iti dayta. Kaya't ko sorpresaan ni Fe. Iti kasta. At damot agas dagiti bambannog kan sakripisyo na para kanyak. Sigurado ka kadi iti dayta anak ko. Amangan numabaybay amot ti panagpadialysis mo. Saan nanang? Saan kayong magdanag? Di ka di makita anasaranta akon? Naimbagan ako nanang. Ala, adakan ka dayta anak ko. Amok mo't kitde, amaragsakan to ni Fe, iti dayta plan-planwam. Wan nanang. Kasaritak to nga ron ni tatang. Taayaban ng dagiti amamu na karpintero. Iti kasta, marugyanan adagos ti ipatakder tayo abalay. Hello, tatang? Nakaawag kayo, mat? Fe, anak ko. Ha? Tatang? Apay, anya tinapasamak? Apay nagsangsangit kayo? Anak ko, saan ka kumamakmaklaan? Ha? Ni Romeo, anak ko. Apay, tatang? Anya tinapasamak ka ni Romeo? Ano ti asawak? Awanin ni Romeo, Fe. Natayin ti asawam. Saan napod no day tatang? Naimbagod ti asawag. Saan napod no ti bagbagayo? Saan?
Pimusay ti asawak manang Emmy. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti daydi agundaway. Idilaan na amwak, asaan gayaman nga intuloy ti asawak ti nagpadialysis, idi mariknana nga awan ti nagbaliwan ti kasasaad na, kalpasan ti ado a session ti dialysis na. Ngamket di, inusar na dagiti impat patulod ko a kwarta, tapno maipatakder na ti arapaap mi, abukod mi abalay. Nagsakit a panunutan manang Emmy, nga itilikodan ti sakit a marikrik na ti asawak, ti pagsayaatan mi paylaeng a pamilya na ti impang pangruna na. Ita, agnanaeden dagiti anak ko iti balay nga impatakder ti asawak, sakbay a pimusay. Dayta ti makagapumanang, no apay nga agmay saak itan amang mangged dito'y balasiw taaw. Nasaksakit ti mapanawan manang, tasyak ita ti makarikrik na iti napalalo a sakit ken saem, gapu iti ipupusay ti asawak. Kinunkunak asaor ni Romeo, gaputa saan nan apulos amarikna ti marikriknak asaem, gapu taadda itan iti sidong tinamarswa. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Fe. Fe pagayam ko, pudno unay ti kunam, nga awan umasping ti sakit amarik na ti mapanawan, nang runa no ipatpatag mo unay tinagawan. Ngam dayawak unay ti asawam, gaputa uray iti maudi agundaway na iti daytoy abiyag, ti paylaeng para kada kayo nga ipatpatag na ti impang pangruna na. Dayawak met ti kinatibker ti pakinakam mo, ken ti panagayat mo iti asawam, Fe. Sapay la kuma, taagbalin nga inspirasyon kada kayo kadagiti anak mo, ti balay nga imbati ti asawam. Tapno kanayon nyo amalagip ti sakripisyo na, tapno makaibati laeng iti pakalaglagipan nyo kankwana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Lintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag.